Ezra bung 1. Kura in Judate kik nawn ding thu a pia. Persia kumpipa Kura kum khatna ah Jeremia kam a Toupa thu hih tangtun a hih theihna dingin Toupan Persia kumpipa Kura kha a tokthou a, huchiin a gam sung tengah thupuan a bawl a, a gelh thohin leng a koih hi. Hichibang a in Persia kumpipa Kura in a chi, Toupa van Pathian in lei gam tengteng kei hon peta hi. Juda a om Jerusalem a amah in lamsak ding kei thu a hon pia hi. A mite tengteng na lak ua om peuhmah a kiangah Pathian om henla, Juda a om Jerusalem ah hoh tou henla, Toupa Israel Pathian, amah Pathian ahi, Jerusalem a om in lam hen, Jerusalem a om in lam hen. Kuapeuh a khual tamna koi mun peuh a nutsiat a om mun a miten amah dangka leh dangkaeng vante leh gantate in panpih uhenla, Jerusalem a om Pathian in a ding a ut thu a thillat chih louh chi in. Huchiin Juda leh Benjamin intekpate inkuan a lupente, siampute leh Levite Pathian in Jerusalem a om Toupa in lam dia hoh tou dia a kha uh a toh thohte tengteng a thou ta uhi. Huan a kimvel ua omte tengteng in a khut uh dangka tuiumbel suan dangkaeng vante, gantate leh thil manphate in a hihhat ua, ut taka piakte tengteng simlouhin. Kumpipa Kura in leng Toupa in a tuiumbel suan Nebuchadnezzar in Jerusalem a kipan a lakkhiak pathiante in a a koihte a lakhe vek hi. Huaite Persia kumpipa Kura in sumkempa Mithredath khutin a lakhe vek a, Juda vaihawm Shashbazzar pia in a simsak hi. Huchiin hiai a muh zah uh ahi: dangkaeng kuang 30, dangkaeng kuang 1000, gimlim halna kuang 29, dangkaeng noubem 30, dangka noubem a hoih lou deuhte 410, leh tuiumbel suan dangte 1000, dangkaeng leh dangka tuiumbel suan tengteng 5400 ahi uh. Saltangte lak ate Babulon a kipan Jerusalem a pitou a a om lai un hiai tengteng Shashbazzar in a tawitou vek hi.